Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe blaɖa ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke ene le ƒe 2022 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Yakilome gbɔ tso yeƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be Nunya to nyatiwo dzi. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbã kpukpui blatɔ̃a me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Mawu sia ke gbɔe wòtso be míele Kristo Yesu me, ame si zu nunya kple dzɔdzɔenyenye kple kɔkɔenyenye kpakple fexexeɖeta si tso Mawu gbɔ la na mí. Aleluya! Osɔfo Kristo yi edzi gblɔ be, Le Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ etatɔa me la, Biblia ƒo nu tso gododo wɔnuku si Salomo wɔ kple Aƒetɔ la ŋuti na mí. Osɔfo be, Salomo wɔ numemevɔsa 1000 ne Mawu le Gibeon. Ke le zã ma ke me la, Aƒetɔ la va egbɔ le drɔ̃ekuku me hegblɔ nɛ be, Salomo, bia nu sia nu si nèdi la. Osɔfo be, ne Salomo aɖo nya sia ŋuti la, egblɔ be, Na susu si sea nu gɔme la wò dɔla be wòatsɔ kplɔ wò dukɔ lae. Nya sia le Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ etatɔ̃ kpukpui asiekelia me. Ke osɔfowo gblɔ be, Aleke wòhenyo Aƒetɔ la nu be Salomo bia nu siae? Vɔ gake la, mikpɔ nu si medi be miado dzesi le teƒe sia ɖa. Eyae nye be le gododo sia vɔ megbe la, wogblɔ be Salomo zu nunyala gã le anyigba dzi. Biblia gblɔ be, Mawu na nunya kple nugɔmesese Salomo wòwu gbɔgblɔ, eye nu siwo me eƒe sidzedze yi ŋgɔ le ʋĩi ŋutɔ la, esɔ gbɔ abe ƒutake ene. Yeƒe nunya eƒo nunyala gã siwo le ɣedzeƒe kple esiwo le Egipte la tɔ ta. Enya nu wu amegbetɔ ɖe sia ɖe. Nya sia le Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ene kpukpui 28 sɔyi 31 me. Osɔfo bia be, Aleke Salomo xɔ nunya siae? Ke Mawu ɖeko wova dze nɛ le drɔ̃ekuku me. Menye gododo aɖekee wòwɔ kple Mawu le ŋutilã me o. Ke Mawu gblɔ nyawo eye nunya va ne Salomo. Osɔfo Kristo be, Le Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃ kpukpui wuievea me la, Aƒetɔ la gblɔ na Salomo be, Kpɔ ɖa, mena nu si nèbia la wò. Kpɔ ɖa, mena nunya kple susu si sea nu gɔme la wò ale gbegbe be ame aɖeke menɔ anyi va yi kpɔ alo agava dzɔ si tɔ ade tɔ ŋu o. Haleluya! Osɔfo Kristo be, Ke Salomo xɔ nya siawo dzi se. Enumake edze nunya ɖeɖe ɖe go. Ke Mawu etsɔ nunya ne Salomo to nyagbɔgblɔwo dzi. Mawu gblɔ nya ko evɔ. Osɔfowo bia be, Ɖe minya be wowɔ nu siawo tɔgbe na míawo hã? Ke le míawo gome la, wotsɔ nu si lolo wu nu si Salomo xɔ va yi la na mí. Elabe wogblɔ le míaƒe ŋgɔdokpukpuia me be Yesu Kristoe zu nunya na mí. Eye Yesu ŋutɔ gblɔ tso eɖokuia nu be, Kpɔ ɖa, nane le afii si lolo wu Salomo ƒe nunya. Míakpɔ nya sia le Luka ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ, kpukpui 31 me. Yesu Kristo la, enye ame si nye gã wu Salomo, yae nye miaƒe nunya. Sofia le Helagbe me la, enye nunya ɖe ŋkume. Enye enu ɖewo gɔmesese, nyateƒe aɖewo gɔmesese alo nunya si nye nugɔmesese woxɔ tso nu vovovowo me. Vɔ gake Kristo la, eyae nye miaƒe nunya si de ŋgɔ wu. Osɔfo be, alea la, Phronesis la, le Helagbe me la, eyae nye ame dzɔdzɔewo ƒe nunya esi wotsɔ na mi le Yesu Kristo me. Eyae nye nunya si wotsɔ wɔa dɔe le go bubu me, nunya si woaɖe ɖe go atsɔ awɔ nuwoe. Ke le Kristo me la, wona mi ŋutete be miate ŋu ase tamesusuwo kple nuɖoanyiwo gɔme, ale be miakpɔ kadodo si le woa dome la. Esi awɔ mi be miagblɔ nu siwo nyo la ɖeɖe ko le gaƒoƒo nyuitɔ me hafi miava yi susu ɖe ge ŋutɔ gɔ̃ hã. Osɔfo be, Aleke wòhewɔ nukue? Ke fifia azɔ la, miɖe susu tso nu siwo nye nu si wɔ nuku esiwo Salomo wɔ va yi, esi wònye be Mawu ƒe nunyae nɔa dɔ wɔm le eme la ta. Ke egbea la, miawo la, miate ŋu awɔ gã wu, elabe minye gã wu Salomo, eye Kristo ƒe nunyae le mia si. Yayratɔe nye Mawu. Gbedodoɖa. Mele zɔzɔm le nunya me. Ŋusẽ si wɔ be magblɔ nu siwo nyo la ɖeɖe ko le gaƒoƒo nyuitɔa me. Magblɔ le mɔ nyuitɔa dzi le Mawu ƒe tameɖoɖo ɖi la nu. Kristoe nye nunya nam. Nunya newɔ dɔ le menye ŋusẽtɔe, ale be masẽ dzɔdzɔenyenye ƒe kuwo ɖeɖe ko tsɔ na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Haleluya! Nusɔsrɔ̃ tutuɖedzi. Filipitɔwo ƒe agbalẽ eta ve kpukpui wuietɔ̃, Lododo ƒe agbalẽ eta wuiade kpukpui wuiade, Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui wuiadre. Azɔ nɔvi todzinɔla, míxɔe se be egakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, míadzi so gbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu! Mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe la ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, Agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbigbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi heyi la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke ne àgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye ne èdi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 96 70 enyi, wuienyi dzi. Ke Mawu neyra wò.